Obvio, amiga. ¿Es así? Sí, 3 minutos así. Y empieza con los chiquitos, estos son los chiquitos. ¡Qué lindo! ¡Qué lindo los colores! ¡Qué lindo! Bueno, no seas malo, Sergio, está con... La billetera de la tía, van ahí, se van fumando los... ¿Estás con problemas, Sergio? Es especial para los perritos. Mira esa. No sonaron, ¿no? Esta, ¿eh? ¡Qué lindo! Ah, bueno, ahora sí. Igual. Cambien de color. Esta como de que largaron así. Ahora sí. Con las luces. Este iba a cambiar. Larga la Cambien de color. Es un campo minado. Miguelito. Sí, eso. Muy bien, amiga. ¿Es así? Sí, 3 minutos así. Y empieza con los chiquitos, estos son los chiquitos. ¡Qué lindo! ¡Qué lindo los colores! ¡Qué lindo! Bueno, no seas malo, Sergio, está con... La billetera de la tía, van ahí, se van fumando los... ¿Estás con problemas, Sergio? Es especial para los perritos. Mira esa. No sonaron, ¿no? Esta, ¿eh? ¡Qué lindo! Larga la Bueno. Esta como de que largaron así. Ahora sí. Con las luces. Este iba a cambiar.